Si vous possédez une véranda, vous avez sûrement déjà été incommodé par le bruit de la pluie sur la toiture. Rénofond est la solution pour remédier à cet inconvénient. La toile réducteur bruit-pluie. Cette toile est simple à installer et rapide à poser. Elle s'adapte sur tout type de véranda. Elle a pour rôle de casser la goutte avant son impact avec la toiture. Le bruit de la pluie est alors très nettement atténué. On peut voir ici le test sans et avec la toile. Les avantages du Rénofond sont nombreux. En plus d'assurer une isolation phonique contre la pluie et la grêle sur la toiture, il réduit également l'effet de serre par ombrage et restaure l'esthétique de la toiture. La toile Rénofond est disponible en 4 coloris et facile à entretenir.